Чӑваш Ен ялти туризма аталантарма меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Ку тӑрӑхра ҫын тӗлӗнсе каймалли историпе культура вырӑнӗсем пур. Вӗсемпе тӗплӗнрех паллашмашкӑн журналистсемпе чиновниксем валли ятарлӑ пресс-тур йӗркелерӗҫ. Чи малтан хӑнасем Ҫичпӳрт ялӗнчи Трофим Дверянинӑн пуканесен музейне кӗрсе тухрӗҫ. Унта кашни пукане чӑваш халӑхӗн историне уҫса парать. Кунта шутла-шутла пӗрчӗн-пӗрчӗн алӑпа тӗрленӗ чӑваш тӗррисем. Пресс-турӑн чи сумлӑ та илемлӗ вырӑнӗ Нарат Чакки ялӗнчи «Дом, где вас ждут» хӑна ҫурчӗ. Людмила Геннадьевна пресс-тура хутшӑнакансене пурне те хӑйӗн пурлӑхне кӑтартрӗ. Ятарлӑ пӗчӗк уйрӑм ҫуртсенче хӑйне евӗрлӗ ӗлӗкхи япаласем пур. Вӗсене музей хуҫи пурин валли те меллӗ вырӑн тупнӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулине ҫитсессӗн хӑнасене Мария Александровна императрица кӗтсе илчӗ. Пресс-тур вӗҫленнӗ май районсен администраци культура пайӗн ертӳҫисем Чӑваш Республикинчи туризм аталанӑвӗпе ӗҫлекен канашӑн пӗрремӗш ларӑвне ирттерчӗҫ. Ертӳҫӗсемшӗн хальхи вӑхӑтра чи малтан татса памалли ыйтусенчен пӗри – ялсенчи тата тӗп автоҫулсем ҫумӗнчи туризма аталантарасси. Лару-тӑрура туриндустрин представителӗсем кашни хӑйсен проекчӗпе паллаштарчӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов туризм шайӗнче конкуренцине ӳстерес тесен ытларах этникӑллӑ Чӑваш Ен евӗрлӗ комплекс никӗсӗ ҫине тайӑнса ҫакнашкаллисене тумаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк.